Пӗрремӗш селфи тата тӗрлӗ тӗслӗ сӑнӳкерчӗк Лев Толстойпа вӗсем мӗнле ҫыхӑннӑ? Паллӑ ҫыравҫӑн пурнӑҫӗнчи кӑсӑклӑ самантсене «Радуга» культура центрӗнчи ҫӗнӗ курав уҫӑмлатать. Вӑл Мускаври Лев Толстойӑн патшалӑх музейӗнчи сӑнӳкерчӗксемпе паллаштарать. Лев Толстоя вӑрӑм сухаллӑ тата шурӑ ҫӳҫлӗ старик пек курма хӑнӑхнӑ. Ку сӑнӳкерчӗкре вара вӑл 21-ре кӑна. Ҫакӑ ҫыравҫӑн чи малтанхи ӳкерчӗкӗсенчен пӗри. Тӗрӗсрех каласан, дагерротипӗ. Вӑл вӑхӑтра пурнӑҫа сӑнламалли анлӑ сарӑлнӑ мел пулнӑ. Йодлӑ кӗмӗл сийлӗ тимӗр пластина ҫине ӳкерттернӗ. Писатель сӑнсем тума питӗ кӑмӑлланӑ. Ҫак куравра пурӗ пӗрле 40 сӑнӳкерчӗк. Вӗсенче вӗсене 1849 ҫултан пуҫласа 1910 ҫулччен пуҫтарнӑ. Вӗсенче эпир Лев Николаевич Толстой пурнӑҫне, унӑн кӑмӑлне лайӑхрах тӗпчеме пултаратпӑр. Аслӑ ҫыравҫӑ техника ҫӗнӗлӗхӗсемпе питӗ хытӑ кӑсӑкланнӑ. Уйрӑмах фото ӳкернипе те. Ҫавӑнпа унӑн питӗ нумай сӑнӳкерчӗк хӑйӗн ҫулхи вӑхӑтри ҫынсем валли. Ытларах ӑна туссем, тӑвансем ӳкернӗ. Халь пурте кӑмӑллакан селфие Раҫҫейре Лев Толстой пӗрремӗш хут 1862 ҫулта тунӑ. Акӑ Софья Андреевна мӑшӑрӗ ҫырса хунӑ, хӑйне хӑй ӳкернӗ. Паллах, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти хатӗрсене хальхисемпе танлаштарма май ҫук. Ун чухнехи фотоаппаратсене икӗ лаша кӳлсе кӑна вырӑнтан куҫарма пултарнӑ. Курав Лев Толстой пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттернине те сӑнлать. Вӑл спортпа туслӑ пулнӑ, ҫуран ҫӳреме кӑмӑлланӑ. 66 ҫулта вара велосипедпа ярӑнма вӗреннӗ. Вӑл хӑйӗн кунне тӑватӑ пая пайланнӑ. Тӑватӑ ӗҫ-хӗле: ӑс-тӑн аталанӑва, ӳт-пӳ аталанӑва, ал ӑслӑлӑхне тата ҫынсемпе калаҫассине. Ҫавӑнпа та пӗтӗм сӑнӳкерчӗксем тӗрлӗ. Курав тӗллевӗ те ҫавӑн пек Лев Николаевич Толстоя тӗрлӗ енчен кӑтартасси. Эпӗ куравра Лев Толстой ҫинчен пӗлтӗм. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ пӗлтӗм, мӗн Лев Толстой велосипедпа, конькипе, тенниса вылярӗ. Толстой питӗ хаваслӑ пулнӑ. Лев Николаевич унсӑр пуҫне тӗрлӗ ал ӗҫӗпе кӑсӑкланнӑ. Атӑ-пушмак ҫӗленӗ, вӗсене тӑванӗсемпе юлташӗсене парнеленӗ. Аслӑ хӗрӗн упӑшки ҫак парнесене вунвиҫҫӗмӗш том тесе ытарлӑн каланӑ. Лев Толстой ҫакӑнпа питӗ мӑнаҫланнӑ, манӑн чи лайӑх хайлав тенӗ. Ку вара Раҫҫейри пӗрремӗш тӗрлӗ тӗслӗ сӑнӳкерчӗк. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Сергей Прокудин Горский паллӑ фотограф тунӑ. Лев Николаевича вӑл уҫӑлса килнӗ хыҫҫӑн тӳрех ӳкерсе илнӗ. Писатель сӑмах май кунта сакӑрвуннӑра. Радуга пурне те конкурса хутшӑнма сӗнет. Унта ҫӗнтерес тесен Толстойпа селфи тумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Игорь Ульянов.